Bonn apremidi e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa milye lazournen, ozordi le 11 Zen. Ozordi dan bilten nou pou vwar ki Lasanble pe kontinyen debat lo lamannman en prozedlwa ki pe demande ki bann parti politik i kapab aksepte lasistans pour devlopman resours imen avek bann lenstitisyon lokal osi byen ki bann aletranze. I annan Minis pour Ledikasyon ki'n dir ki laport Liniversite Sesel i reste ouver pour bann etidyan etranze. I annan CEPS ki pe ankadre en group dimoun lo lafason pour pli byen ekri zot demann pour led finansye. Detay. Lasanble Nasyonal pe debat lo lamannman en prozedlwa apele Political Parties Registration and Regulation Amendment Bill 2025. Loter sa prozedlwa i MNA pour Mont Buxton, Gervais Henrie, in anmenn li dan kad en Private Members Bill. Me avan prezantasyon sa lamannman, ti annan enn de mo kosyon sorti kot Speaker Roger Mancienne. Ombudsman e Human Rights Commission ki'n eksprim serten konsern lo sa lamannman propoze dan sa Private Members Bill ki ti'n depoze par Onorab Gervais Henrie, notaman se ki sa lamannman i kapab lev serten pwen konstitisyonnel. Tou manm i okouran sa bann kominikasyon akoz sa in ganny sirkile avek zot osi, anmenmtan ki in ganny sirkile avek mwan. Donk mon pa bezwen repete ki annan dan sa kominikasyon. Me dapre Konstitisyon, Ombudsman i annan drwa e responsabilite anmenn okenn lalwa devan Lakour pour zize si i anliny oubyen non avek Konstitisyon. Mon'n pran an konsiderasyon bann pwen ki'n ganny mete par sa de lenstitisyon lo sa Bill. Mon'n deside ki sa pa nesesit sispann konsiderasyon sa prozedlwa par Lasanble. Onorab ki'n anmenn sa Bill i annan son privilez pour li kontinyen avek son Bill. Ranforsman kapasite i enkli plizyer aktivite, parmi annan lasistans teknik, progranm lantrennman, tour letid e provizyon resours avek lekipman pour amelyor performans e fonksyonnman en lorganizasyon. Mr Speaker, ozordi dan Sesel, nonm mwan en lorganizasyon ki enkli brans egzekitiv pei, setadir servis piblik, bann lakonpannyen paraetatik e prive, legliz, bann lorganizasyon non gouvernmantal, sa menm Lasanble ki nou pe asiz ladan ozordi, zidisyer obor nou, san oubliy lezot antite konstitisyonnel, partikilyerman bann ki dan sa koalisyon entegrite, larme avek lapolis Sesel, eksetera, eksetera, ki pa ofer devlopman kapasite pour zot travayer atraver letid e lasistans kek lorganizasyon lokal ou enternasyonal detanzaot. Sa ki pa fer li, anvoy premye ros avek nou. Me sertennman ou pe rode akoz mon'n anmenn en lamannman dan sa lalwa ki gouvern lanrezistreman avek regilasyon parti politik, sirtou apre diferan kote in enpasyan pour ekout mon rezondet e esey devinen lo zot menm avan mon lentervansyon la bomaten. Avek sipor Lasanble Nasyonal, mon anvi anmenn sa lalwa, sa lamannman, akoz depi son lentrodiksyon, le 9 Desanm 2014, in entrodwir en diskriminasyon dan nou pei. In entrodwir en lenzistis kont nou pep ki fodre ozordi nou tonm dakor pour korize. Avek bann manm ki'n pran laparol ziska prezan, bann manm LDS pe byen siport sa prozedlwa, tandis ki bann manm US pe koz kont. An 2014, Mr Speaker, ti annan en parti politik dan sa Lasanble Nasyonal. E sa sete zot, Parti Lepep. Apard en dimoun ki ti asiz lo ban lopozisyon, e sa sete Msye David Pierre. Sete sa konteks politik an 2014, ler sa lamannman ki nou pe rod amande ozordi in vin devan Lasanble. E nou konnen ki an 2014, parti ki ti o pouvwar, Parti Lepep, ti pli feb, pli fay ki ti'n zanmen ete, apard, obviously, la konmela. Me a sa moman, depi ler i ti'n pran pouvwar, i ti a son pli feb e son pli fay. E sa, e nou konnen akoz, Mr Speaker, akoz ti annan nou, lo nou kote, nou ti'n sorti dan Lasanble pour fer, pour montre egzakteman defayans politik dan nou pei. E lalyans ti'n leve e ti pe menas parti ki ti o pouvwar. Akoz lavey en eleksyon, nou war ki Onorab Henrie i vin avek en Private Members Bill e pe demande ki bann lorganizasyon enternasyonal e menm lokal i kapab ede donn finansman, me selman dapre li, zis pour capacity building. Mr Speaker, capacity building, wi, mon pou dakor ki li vreman enportan sa. Pour tou travayer, e ler li in fer son lentrodiksyon, in fer en lespes melanz konmsi pour fer pas sa pli byen, in fer melanz ant servis piblik, bann dimoun ki travay dan servis piblik ek nou politisyen. La nou pe koz pour parti politik la. Nou pe koz pour parti politik. I annan de nou lot kote, mon koleg Onorab Loizeau, in dir pour dir sa Bill li menm ki pe ganny anmennen, sa petet pour, sa i mon mo ki mwan mon pou servi, pour uplift en pti pe kapasite bann pti parti politik. I pe sey praise bann pti parti politik, i pe dir pour met pti parti politik anler ki SPPF pa'n gete. Me eski sa i vre? Akoz zis bomaten, mon'n tann Onorab Georges, enn i praise bann pti parti politik, pe sey dir zot pou uplift li avek sa proposed Members Bill ki Onorab Henrie in anmennen. Me Onorab Georges in dir lekontrer ler ou gete li. Akoz Onorab Georges i paret mwan i pa'n kontan ki Msye Barry Nourrice ti lo SBC yer swar pe eksplike. E in dir ki zot pe deside pour deal avek SBC akoz yer swar in pas sa msye ki mwan mon pe nonm son non, Msye Barry Nourrice, ki ti pe donn son pwennvi lo sa Private Members Bill ki nou pe diskite la ozordi. Minis pour Ledikasyon in dir ki laport Liniversite Sesel i reste ouver pour bann etidyan etranze e i ti fer sa remark ki bann etidyan ki lezot liniversite i neseser e pour etidyan etranze konsider vin isi a long term, mon pou repran sa. I ti fer remarke ki bann lesanz avek lezot liniversite i neseser e pour etidyan etranze konsider vin isi a long term. En lot benefis se ki etidyan etranze i vann liniversite avek zot koleg. Dokter Justin Valentin ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. Pandan sa dernyen 3 an, UNICE i resevwar an mwayenn 6 a 10 laplikasyon sak lannen. An se moman, UNICE i annan trwa etidyan enternasyonal ki'n ganny enskri lo son bann progranm dan sa bann domenn swivan: Diploma in IT and Computing, i annan en Nizeryen. MA in Peace and Conflict Resolution, i annan en Hungarian. Dan BSc in Environmental Science, i annan en Morisyen. Tou le trwa etidyan pe pey zot prop letid e zot pe reste Sesel pandan ki zot pe fer zot letid. Dan progranm Doctorate in Business Administration ki konmanse an Septanm 2025, i annan en Franse ki pe ekspekte vini. Li osi i pou pey son prop letid. Pour le moman, i pa ankor ariv dan pei, me i pou antre pour li konmans son progranm an Septanm 2025. Tou etidyan etranze pour le moman i pey menm pri avek bann etidyan Seselwa. Be UNICE sa i en metod, se pour atrakte plis etidyan enternasyonal dan son bann progranm. I annan bann benefis, byensir, bann benefis ekonomik ki kapab arive letan i annan bann etidyan enternasyonal. Ou konnen, sirtou i annan bann pti lendistri ki benefisye. Par egzanp, vitman la, ou kapab mazin bann lendistri ki bann dimoun ki lwe lakaz, par egzanp, i kapab benefisye. E osi bann, mon konnen, etidyan, byensir, ki pe peye direkteman, i pe anmenn reveni dan lekonomi pei. Donk, i annan sa benefis ekonomik, byensir. E apre, i annan osi benefis ki etidyan li menm, sa kominote entelektyel sa pei i gannyen. Akoz letan ou vwar etidyan enternasyonal, sirtou ki vin dan diferan konteks, diferan background, sa i ede pour fer ki, konnen, bann refleksyon, bann rezonnman, bann enteraksyon bann etidyan i vin ris, i vin pli ris, i varye. I anmennen, letan ou war bann etidyan enternasyonal i vin Sesel, i toultan osi i deklans bann relasyon ant swa bann pei, ouswa bann liniversite ki bann etidyan swa kot in sorti, ouswa bann liniversite kot sa etidyan i kapab ale. Depi pli boner sa semenn, CEPS pe ankadre en group dimoun sorti dan diferan lorganizasyon non gouvernmantal lo fason pour pli byen ekri zot demann pour led finansyel. Sa i spesifikman bann proze ki annan pour fer avek ladaptasyon lanvironnman fas a bann danze sanzman klima. Se Critical Ecosystem Partnership Fund, CEPF, ki'n finans sa formasyon pour zisteman ed bann NGO lokal ganny akse avek plis finansman. En peryod letan ki zot fer bann call for proposal, bann lapel pour bann aplikasyon proze. E nou'n war pour dir Sesel i annan tre pe bann lorganizasyon ki fer sa bann aplikasyon. E nou'n war pour dir CEPS i prezan pe zwe sa rol pour esey adres sa problenm. Enn, se donn zot sa kapasite pour zot osi kapab ekri bann proze, e pa zis ekri bann proze, once zot resevwar bann proze, osi kapab delivre lo sa bann proze. E sa i pou ede pour ki bann NGO i kapab annan plis kapasite finansman, resours pour zot kapab administre zot lasosyasyon. E anmenmtan ki zot fer sa, zot osi kontribye dan bann proze ki pou ede avek lamelyorasyon sitiasyon sanzman klima dan Sesel. Tanto, byensir, nou pou annan plis size dan nouvel e osi plis detay. Mersi pour swiv.